Действительно, я думаю сегодня не о том, что я сделал, это вы напоминали мне, не о том, что я совершил. Я думаю сегодня о том, что я не успел делать, о том, что я не так делал, о том, что я мог бы делать и не делал, о том, что я мог бы не делать, но делал, к сожалению. Расул Гамзатов иаԥҵамҭа ссирқәа адунеи иахыҵәахьеит, ажәа лыԥшаахқәа ихы иархәаны ицәаҳәақәа рҿы иара ажәлар рҟәыӷара дуи, ани аԥсадгьыли рахь абзиабареи, аиҩызара ӷәӷәеи, адунеи иаҵоу аԥшӡареи ааирԥшуеит. Жәларбжьаратәи афорум алахәылацәа шьыжьнаҵы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа идикылеит. Расул Гамзатов ирҿиамҭақәа 80 бызшәа инарзынаԥшуа рахь еиҭаргахьеит. Ҳмилаҭтә литература иазааԥсахьоу арҿиаҩцәагьы Гамзатов иҩымҭақәа ԥсышәала идырцәажәахьеит. Раԥхьаӡа ԥсышәала анбанқәа зҩыз, уарӷьа нап ныскылоит зашәақәа шәҭыз. Абар, Даӷьсҭанҟа уааныжьны санцо, сгәаҳәара удкыл, даараӡа ицо, алахь еиқәымыз, ахаан ҩны, асасцәа агмыз, ирацәаҩны. Иахьа ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны ныҳәоуп. Ныҳәоуп, избанзар Кавказ иалиааз аҟәышра бираҟҵас ишьҭыхны изку, Кавказ жәлар зегьы рыԥшӡара, ражәа ҟәыш ацәыргашьа иақәшәаз, адунеи аҟны еицырдыруа апоет Расул Гамзатов ииубилеи азгәаҳҭо. Расул Гамзатов ирҿиара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы имаҷымкәа иахысуеит, уи ҳаҭырла иазыҟоуп, уи иҿыԥшыз ҳаԥсуа поетцәа аӡәырҩы аԥсуа ҵарауаа ыҟоуп, убри азын иашаҵәҟьан қәнагала ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иахьазгәаҳҭо даара ныҳәа дуны иҟоуп. Расул Гамзатов Даӷьсҭан доуҳала иҳараку зхатә культура змоу тәыланы ахьӡ ҭигеит, иара ауаа рбызшәеи уи ажәлари дырзышәаҳәон. 2023-тәи ашықәс Урыстәыла Расул Гамзатов ишықәсны иԥхьаӡоуп. Я хотел бы несколько слов от имени руководства республики зачитать вам и от всего дагестанского народа. Отмечая столетие поэта в соответствии с указом президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, мы отдаём дань глубочайшего уважения и благодарности его памяти, ещё раз подчеркивая неоценимый вклад поэтов в духовное наследие многонациональной России. Этот юбилейный год убедительно продемонстрировал, как высоко ценят и любят творчество Расула Гамзатовича не только на его родине, в Дагестане, но и в масштабах нашей необъятной страны и далеко за её пределами. Поэтическое слово Расула Гамзатова, имея в своей основе высокое нравственное начало, несущее светлые идеалы добра, любви, мира, справедливости, служит благороднейшей миссии объединения людей, установления дружбы и согласия между народами. Арҿиаҩы иаԥҵамҭақәа жәпакы еицырдыруа аромансқәеи ашәақәеи шьаҭас ироухьеит. Гамзатов ирҿиара хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыла иалкаан, иара 20-тәи ашәышықәсазы иреиӷьу апоетцәа дырхыԥхьаӡалан. Апоет, апублицист, аиҭагаҩ, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ иаԥҵамҭақәа ҳҿаргьы бзиа ирбоит. Расул Гамзатов иажәеинраалақәа рхатәы аҭоурых рымоуп. Исымоуп саргьы ашәҟәы иажәеинраалақәа ирызкну. Зны-зынлагьы срыԥхьоит, исгәаԥхоит. Насгьы ҳара ҳахысуан амаҭәар иҩымҭақәа ирызкны. Расул Гамзатов изныкымкәа Аԥсны даҭаахьан. Ҳаклассикцәа Дмитри Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Гьаргь Гәлиа, Иван Ҭарба, Кьыршьал Чачхалиа, Мушьни Лашәриеи иареи аимадара рыбжьан. Гамзатов зыжәлар рбызшәала иҩуаз, уи адунеи ахзырҵәоз поетын. Иажәеинраалақәа раԥхьаӡа «Акәна акьыԥхь» аҿы ицәырҵит 13 шықәса анихыҵуаз, 20 шықәса анихыҵуаз иажәеинраалақәа реизга ҭыҵхьан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.